Level 1 Small Friend Addition Subtraction Formula. Let's start. 1 plus 3 minus 4 plus 2. 4 minus 3 plus 2 plus 0. 4 minus 3 plus 1 plus 2. 9 minus 5 minus 3 plus 7. 8 minus 6 plus 7 minus 8. 2 plus 2 minus 4 plus 9. 26 minus 5 plus 2 plus 5. 28. 88 minus 5 plus 6 minus 7. 53 minus 5 minus 2 minus 5. 53 plus 5 minus 2 56 minus 5. 51 Yes. Next. 33 plus 55 minus 66 minus 11. 11 88 minus 11 plus 22 minus 55. 44 70 plus 22 minus 61 plus 15. 46 Very good. 77 minus 67 plus 86 minus 55. 41 Very good. Hundreds questions. 145 plus 253 minus 196 is 202 197 plus 302 minus 183. 316 Very good. 988 minus 668 plus 120. 440 Very good. Next, 111 plus 223 minus 314 is 20 20. Next, 20 plus 3 minus 11 plus 3 is 15 16 minus 5 plus 4 plus 14. 29 6 plus 53 minus 5 plus 22. 74 76. 2 plus 12 plus 1 plus 4. 19 9 plus 70 minus 57 plus 3. 25 54 minus 2 plus 3 minus 5. 15 Yes. 5 minus 2 plus 6 minus 4. 5 9 minus 2 minus 2 minus 1. 9 minus 2 again minus 2 minus 1. 4 8 plus 1 minus 4 minus 1. 8 8 plus 1 minus 4 minus 1. 6 ध्यान से करो. 8 8 plus 1 plus 1 minus 4 minus 4 minus 1 minus is 4 4. 6 minus 1 again minus 1 minus 4. 0 9 minus 9 plus 5 minus 1. 4 9 minus 3 minus 2 minus 4. 0 24 minus 4 plus 15 minus 3.
Very good.